Karl Heinz Rummenigge, mu boss wa Bayern Munich, ati: "Davis araza kwitaho Messi, araza kumwereka ico yize." Bavuga ngo Messi ni umukinnyi wa mbere ku isi, Davis araza kumwereka ico yize. Ati agira Imana ntibamucishe ku ruhande rwiwe. Arturo Vidal nawe ati: "Bayern Munich, mumenye yuko mutagiye gukina n'umugwi wo muri Bundesliga." Ati mugiye gukina n'umugwi wa mbere ku isi. Guys, urukino rwahereye mu majambo, amajambo atanguye kuvugwa hirya no hino. Umumenyereza wa Barcelona nawe Quique Setien nawe yagize ibyo atangaza kuri urwo rukino. Hansi Flick, umumenyereza wa Bayern Munich, nawe yagize ibyo atangaza. Urukino rwatanguriye mu majambo. Guys, tugiye kugaruka ku rukino ruza guhuza Barcelona na Bayern Munich hamwe n'amwe makuru y'inkino yavuzwe cyane uyu munsi mu bimenyesha amakuru bitandukanye. Guys, karibu. Reka duhere amakuru yacu ku kimenyesha amakuru Sport, aho canditse kiti: "Champions League siza kubona irageze." Kiti Barcelona yitwaje ububasha bwa Messi n'imbaraga ziwe ngo iriteguye gukuramo Bayern Munich. Ati Arturo Vidal ubwiwe yamaze kuvyivugira yuko ari umukinyi wa ari uwe mugwi wa mbere ku isi, kandi ngo bagiye kuvyerekana. Mukamenya ko Vidal yavuze ko ari uwo mugwi wa mbere ku isi, yuko Bayern Munich ikwiye kumenya ko itagiye gukina na ya migwi ihora ihenda muri Bundesliga. Abantu hamwe batanguye kuvuga ati Vidal iryo jambo yavuze arashobora kurizira, kuko yibagije ko Bayern Munich nayo ari we mwe mu migwi ya mbere ku isi muri iki gihe yerekanye ububasha n'ubushobozi. Karl Heinz Rummenigge nawe wa mu boss wa Bayern Munich, ngo twari duhejeje kubibabwira, yavuze yuko Messi bakamucisha ku ruhande rwa Alphonso Davies, umupeti w'imyaka 19 avuka muri Canada, ngo araza kumwereka ico yize, araza kumwitaho. Kuri iyi nawe ya Rummenigge, abantu batanguye kwibaza vyinshi ati wa mugabo nawe urashobora kubizira, aho bamwibukije ijambo Manuel Neuer yigeze kuvuga muri 2015 ku rukino nyene rwari rugiye guhuza Barcelona na Bayern, aho yigeze kuvuga ati: "Ninahura na Messi ndaza kumwereka igihanganga carico." Mwese muri vyakurikiye, aho Barcelona yaciye itsinda 3-1, Messi yatsinzemwo bibiri, ari nico gikombe ca Champions League Barcelona iheruka. Mu bindi bintu mukwiye kumenya kuri urwo rukino, ngo ni nkaho naho Quique Setien yagiye kumenyereza urwo rukino, ngo Barcelona yatanguye kumuhigira umusubirizi. Bamwe mu bamenyereza barimo baravuga yuko ishobora kumusubiriza ni Ronald Koeman, Xavi umukinyi wayo wa kera, hamwe na Mauricio Pochettino yahora amenyereza Tottenham. Guys, aya makuru ya Barcelona ngo yuko irimo irahiga uwundi mumenyereza, umuntu akwiye kuyizera cyane, kuko ngo yavuzwe n'umukinyi n'umuntu ari mu mugwi indani kandi ngo ahegereye. Mu kiganiro n'abamenyesha amakuru, umumenyereza wa Bayern Munich Hansi Flick nawe yanse kugereranya Leo Messi na Robert Lewandowski, avuga ko Messi ari umukinyi wa mbere ku isi. Hansi Flick yavuze ati: "Ntitwogereranya abo bakinyi uko ari babiri. Robert ni umwe mu basatirizi ba mbere ku isi bakina kuri pointe cyangwa kuri nimero 9, ni wo gutsinda ibitsindo, naho rimwe na rimwe anatanga amapasi avugamo ibitsindo, mu gihe Messi ari we mukinyi wa mbere ku isi muri imyaka ya mbere, muri imyaka iheze kugeza n'uyu munsi, kandi ngo ntiyizera yuko azoronka n'umuntu azomusubirira." Quique Setien mu kiganiro n'abamenyesha makuru yagize icyo avuga kuri Dembele, aho yavuze yuko ashobora kumukinisha iminota mikeyi, ati ntawamenya, biza kuvana tactique aza gukoresha. Abajije ukuntu arimo aritegurira Bayern Munich, yavuze yuko ikintu cya mbere baza gukoresha ari kugumana possession de balle, bakagumana umupira, bakagerageza kurusha Bayern Munich no kuyibabaza. Setien yarangije avuga yuko Messi ari vyamwemera nk'umuntu mwiza w'igihangaga, mukinyi wa mbere ku isi abafisha gutsinda urukino, ariko ngo wewe ku rukino rwa Bayern Munich aza kwizirira mu mugwi we wose, baza gukina nk'umugwi. Reka turindire, ni uyu munsi igihe cy'isaha 3 z'ijoro i Lisbonne muri Portugal. Reka tuje ku yandi makuru y'inkino yavuzwe cyane uyu munsi. Reka tuyahere muri Real Madrid, ngo inyuma yaho uyu mugwi w'ibwami uhamagariye Martin Odegaard akava muri Real Sociedad aho yari ari nk'inizanyo, ngo ushobora kuba ugiye no guhamagara Dani Ceballos akava muri Arsenal nawe akagaruka muhira. Tukiri muri Real Madrid nyene, ngo ikintu ca mbere canke opération ya mbere yifuza gukora muri iri ci ngo ni ukugurisha Gareth Bale. Ivyo bivuzwe inyuma yaho havuguye ko muri iyi saison, plutôt muri iri ci, ata mukinyi n'umwe izopfa isinyishije, ngo ahubwo ngo izogurisha. Ikindi kintu kuri Real Madrid ni uko Thibaut Courtois yamaze guhabwa nimero 1, nimero 1 neza arambara mu mugongo. Nimero 13 bazimwatse, bamuha nimero 1 nyuma y'imyaka 2 ayikorera ari ibwami. Kuri Sergio Reguilon. Ngo harimo imigambi ya Zidane mu mwaka uza, ari nayo mpamvu Real Madrid ngo yiteguye gutura miliyoni 25 z'amayero ku mugwi wose uzoyatanga. Arsenal na Napoli ziyunze kuri Chelsea mu mugwi yifuza uyu mwana akiri muto yigenza neza, akina ku ruhande rw'ibibamfu. Ikinyamakuru AS kiti Real Madrid na Barcelona tayari zamaze kwinjira mu rugamba rwo gusinyisa Jadon Sancho, inyuma yaho directeur sportif wa Dortmund avugiye yuko Sancho azoyigumamwo, Manchester United igatakaza icizere. Real Madrid na Barcelona Man ikazonanirwa kumusinyisha muri irici, bakavuga ko bazogaruka mu mwaka uza. Ati naho bazoyica bategerezwa kuzohangana na Man U, bategerezwa kuzohangana na Barcelona hamwe na Real Madrid. Reka twimukire kuri Cristiano Ronaldo. Guys, iyi sujet ya Cristiano Ronaldo muyumve neza. Cristiano Ronaldo bafise umugambi wo kuva muri Juventus akaja mu mugwi uboneka ufise ububasha n'intumbero zo gutwara Champions League, hapana bijya vya Juventus. Ngo ivyo bintu Cristiano Ronaldo yifuza vyo kuva muri Juventus vyakurikiwe nuko Juventus nayo ubwayo yifuza kugurisha abakinyi muri irici kugira igarukane uburyo yatakaje muri ibihe vya coronavirus. Ti muri abo bakinyi rero ishaka kugurisha harimwo Paulo Dybala na Cristiano Ronaldo. Aho hantu urahumva neza, harimwo Paulo Dybala na Cristiano Ronaldo. Paulo Dybala bamuteze ku miliyoni 100 z'amayero, umugwi umwifuza uzoriha miliyoni 100 z'amayero, mu gihe Cristiano Ronaldo batanguye kumuhigira umugwi, babaza imigwi hirya no hino, imigwi yoba imwifuza, bavugane bumvikane ayijemwo. Byatanguye kuvuga muri Paris Saint-Germain, ariko ikintu cyatanguye kuvugwa cyane uyu munsi ni nk'uko ashobora kuja muri FC Barcelona. Bivuga ko Juventus ubwayo yihamagariye Barcelona bakavugana, ariko nta kintu kiboneka cavuyemo canke vyatangajwe, ariko nuko Juventus yaganirije Barcelona yibaza yuko yoba yifuza Cristiano Ronaldo ngo bamubaye. Ntuzutangare rero bonye Leo Messi, Cristiano Ronaldo mu mugume muri Barcelona, naho bisa nkaho bidashoboka canke bigoye. Andi makuru yavuzwe cyane uyu munsi ni nkaho igitsindo Son Heung-min, umunyakoreya, yatsinze Burnley mu rukino rwari muri Tottenham na Burnley, nico catowe nk'igitsindo ciza cinjiye muri saison iheze muri Premier League, mu gihe Trent Alexander-Arnold, umupeti wa Liverpool akina ku ruhande rw'iburyo, ariwe yatuwe nk'umukinnyi akiri muto yigenje neza kuruta abandi muri Premier League muri saison irangiye. Liverpool ya nayo tukiyiriko yamaze gutanga ibiganiro ku buryo buri officiel na Bayern Munich vyo gusinyisha Thiago Alcantara. Ole Gunnar Solskjaer wa Manchester United wifuza yuko Jesse Lingard ataho yoja yigumamo. Manchester United, plutôt Manchester City, ngo yiteguye gutanga miliyoni 40 z'amapaundi ku mukinnyi wo hagati wa Tottenham Harry Winks, ngo irimo irazitegura. Idi Museremu, nyuma y'imyaka itari mike akinira Messager Ngozi, yamaze kuyivamo aho yasinye mu gwa Gasogi United wo mu Rwanda. Guys, nyimba harimo abantu bo mu Rwanda, please, murarose tala, murarose umukinnyi mwiza Idi Muslem, playmaker, ashobora gukina nk'umuwinga, ashobora gukina nk'umusatirizi. Nyuma yo gutsinda ibitsindo 19 yiseza akaba uwa mbere muri Premier League, yatsinze vyinshi, yamaze gusinya mwa Kensi muri Gasogi United aho yasinye amasezerano y'imyaka 2. Guys, mugire ibihe vyiza, Imana ibahe umugisha.